Hello, sopi u naote ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikhoa thusim na ngaikhom diu chu ahile, Solam nungah nu kiti thusim ahin. Hiche thusim hin sun ahi. L Stephen Kuki akitin ahi. Lunglut tah a bula kona chaina chan gei ana ngai din masapen in ikitem uve. Chule channel a hung vahlut masapen hon channel hi akhantou a, amachal jing theina din ngailutna neipumin subscribe jong neihin bolpeh diuvin kahung tauve. Chule subscribe bolsa ho le ahin bol thah ding hon jong mabana thil hung ki upload ho aphat chacha ina mu jing theina diuvin notification bell jong chu all in neina koipeh diuvin kahung tauve. Tun thu tam sei talouvin thusim chu ana ngai pan taute. Hiche thusim hi thusim tahtah ahi. Pasal pa hi amin Paokhotil ahin, ama hi Saichang haosapu ana hije. Kahet danin kum 1972 vel thusim ahitai. Paokhotil hi mi melhoi ahin, milen behseh vang ahipoi. Milai lah bep ahi. Athusim hi kei thusim banga kahin sut ding ahin, asim hon ana hethem cheh u hite. KBC a ana mopo Doctor Hulngam khu kei dia kaloi ngaitah ahi jeh in, nikhat hi kaloipa Doctor Hulngam in eihin kouvin, kaga chen ahile, lhakit le khopi um ding ahin, nahung teitei ding ahi atin, kei jong khopi a ding chun cholam le kimanchahna kholsa ding kisuhto dingin inlam kajon tai. Khopi lhun kum nikho alhin phat in khopi lam chu kajon tan. Welcome nilhah ahin kei jong mipi kikhop kim masangin hall kotpi bula chun katouvin, mipi ahung sunglha jouse chu kaven ahile, nungah melhoi kidang tah, ahoi a hoi khat ahung lut in, amanu chu hoilai muna touvem tin kachang lhin, amanu kamuna thei ding mun kaholin katou tai. Nungah nu chu kaven ahile, amelhoi dan chu vetchim jou hoi ahipon, kalungsung alo dim jengin, kikhopna a thu kisei la kisa jong kana hepha tapon. Phat che lam jeng jong kahemo leu jengin ahile, kikhen phat jong ana hitan, chuin keiho jong kakikhen tauve. Jana jalkhun chunga lunggel. Lupna a kalup pumin kakigelin, hoilai koi kho koi cha ahin, amin ipi ahita ding o tin, imomo khop helin kakigelin, jingkho avah a amel mu kit ding bou ngah lelin hinkho kamang tan ahi. Jingkah kho hung vah in kei jong mipi kikhop masang ngeija, hall sung lutna amanu mu thei dinga ahung sunglha jouse ana vechil ding tin hall lam chu kajonin, hinlah mipi akikhom ding se hung jou nungin jong kamiholnu chu ahung jao tapon. Chuphat in kei jong kakipatdoh lojin, mipi lhunna camp lang kajonin, General Fund dong ho danin, camp chu abanbanin kahin kholin ahile, camp la kikhol chai ding hita, ama la kimong mong mong talou. Camp chaina pen ahin, nupi khangthah thim khat in nao ana pomin achangin ana touve. Nupi nu chun kei eihin mudoh phat in eihin houpin, kaja a, "He o, hung touvo," atin, kei jong aban holbeina ding kahet lou phat chun katouvin ahile, kidang tah in kalunga cheng jing nungah nu chun tuibel ahin pun ahung tai. Chuin nupi nu chun kaja a, "He o, Hetling tuiput chu lungset tah in hin dop lhah peh o," atin, ken jong kadom lhan katou kit tan. Chomkhat jou hin nupi nun nao chu Hetling chu apen, "Hetling, chomkhat nao eina vetpeh tadin o, naosen von ho ken ganui lhava inge," atin. Twikai lang ajonin, "Nomtah in nangni ana kihoulim lhon o," atin ache tai. Chuin Hetling in eihin houpin, "He o, idia kikhoma nache lou ham?" eitin, ken jong kadonbut in, "Kache le mi khat kamu hih a, ama hola chu kahung kile kit hita he o," katin ahile Hetling in eidonbut kit in, "Katei he o, koi hia naholnu chu, ole naloi ho ham?" eitin, chuin ken jong kadonbut in, "Hetling, nopmo vang sa hih o na, thu khat hin sei jinge," katin ahile, Hetling in jong, He o, seiyo seiyin kiphat lamsah a eitin, chuin ken jong janlhah a mipi kikhop kim masangin hall sunga kana umin, ahung lut jouse chu kana ven ahile, nang kahin mumu chun kalungsung nasalvah suh jengin, nang kimuna thei ding muna katouvin, kikhen kahse chun kamit in nang jeng bou ave lhung kei je, katin ahile, Helhing chun eidonbut in, He o, amonga nang koi kho nahi ham, eitin, chuin ken jong, Saichang haosate kahi je, katin ahile, Helhing in, O, nangho jong KBC houbunga nakikhop jiu ham, eitin, chuin ken jong, Kahi deh pouve. Doctor Holngam hi kagolpa ahi jeh a, aman khoppi a hung jao teitei in ati a, Pathen thu jong kangainom jeh a hung kahi jenge, katin ahile, Helhing in, He o, chuti ahile kipa ume. Ikainau houbung chom chom kihita a, kihita jongle, tomngai tah a nahung pan chu pachat na um mong mong e, eitin, chuin ken jong kadonbut in, Helhing, nangho la hoilang gam, koi kho nahiu ba ham, tin kadong tai. Chuin Helhing eidonbut in, He o, keiho kho chu agamla e, Kol, Burma kom lang ahin, kakho min Vajing akiti e, eitin, chuin ken jong kadonbut in, Helhing, kei jong khatvei beh nakho uva chun kahung nom e, katin ahile, Helhing in, He o, nahung nom le hung tang o, agamlat lat toh, eitin, chuin ken jong kadonbut in, Kahung ding ahi, alampi neihil in, hoilai bus kamat a iti kahin jot lut ding ham, tin kadong tai. Chuin Helhing eidonbut in, He o, Chakpikarong bus a nahung tou ding, Chakpikarong a pat kenga lamsao tah nahin jot kit ding, chuteng kho khat a nageh pa nalai ding, ajing nikho le nahung kit le keiho kho chu matah a nahung lhun ding ahitai, atin. Chujouvin nupinu ahung lhungin, kaikhom jong ahung kikhen uvin, kei jong kalhunna lam chu kajon kit tai. Nilhah nilhum konin kisil dingin twikai lang kajot le, tehse khat ana kisilin, ama kisil chu kangah le, Helhing jong kisil dingin ahungin, ken jong, Nao, nang kisil masa o, kati le, Helhing in eidonbut in, He o, nang joh kisil masa o, kei olin kisil nange, atin, kei jong thupha louvin kisilin, kakigongin, kakisilin, chuin Helhing chu kakouvin, Nao, kaphahsam hi sabon eihung nopi inlang eikhutpeh temo, katin ahile, aman jong kasei bangin kaphahsam a sabon anu in eikhutpeh in, nom kasah dan chu katimul atho leu jenge. Kakisil chai chai in, ama kisil chu kangah kit in, thakhat in kahung kilhon lhon in, nilhah kikhopna a din kakitem lhon in, kakikhen lhon tai. Nilhah kaikhom da agin phat in, kei jong kikhom a din kakigong doh in, Helhing kom lang kajon in, kaikhomna a din kahung kilhon lhon in, hall sung chu numei le pasal achom chom a kitou ji ahi jeh chun, ama koma chun, Nang jong alai lang lampi koma touvin lang, kei jong alai lang lampi koma touving ting, naicha in tou hite, kati le, Henge, atin. Hitichun, kinaichan katou lhon tan ahile, kikhop kikhen kahse chun, kakiveto ji lhon in, kalungsetna jong nidan tinin akhang jep jep jengin, kamit vet danin ama jong chun eilungset lheh hiding danin kagel tan. Phat homtho um laitah in kikhenna la akisan, kikhenna akisemin kahung kikhen kit tauve. Ajing kho hung vah in, kaikhom phat ahi kit tah jeh in, kei jong kakigongin, Helhing kom lang kajonin, kikhopna a din kahung kilhon kit lhonin, janlhah a katouna lhon cheh chu kajon lhonin, katou ngai lhon bangin katou kit lhon tai. Nilhah kaikhom phat ahi pai kit tan. Hiche jan chu khoppi a dinga farewell jan jong ahung hitai. Kikhopna dah agin masangin kigosan Helhing kom kajonin, dah agin phat in kikhom a din kache kit lhonin, katouna ngai lhona katou kit lhon e. Kaikhom kikhen nungin Helhing te kema kachen, aloiho vang alum gam tauvin, Helhing vang ana khang nalai ji. Phat chomkhat pi katou lhonin, Hetlingin bu le me ahonin, ken jong nao, ipi dia tutah hi an nahon ham kati le, he o, kachena diu lam gamla tah ahi jeh a, jingkah le khovah masanga kakipatdoh diu ahitan, hiche an hi lampi a kaneh pa diuva kakima hondoh ahi. He o, jingkah le namakhah le kache kah uvin khatvei beh kimu lehen kanom e atin, ken jong henge kahung ding ahi katin kakikhen kit lhon tai. Jingkah khovah konin kakithoudoh in Hetling te camp lang chu kadel tho jeng le amaho che nung kagatoh khan, camp ahom keu chu kaven, lunghel tah le lhase tah in camp mai a chun katouvin kachalpang kasot sot le kho ahung vah pai tan. Hiche camp koma in khat a in neinu chun eihin kouvin, Boi, hung tem o, eitin, ken jong henu ipi ti hitam kati le, in neinu chun eidonbut in, Boi, nanaonu chun nanga lel keija, akhon masa, khon langa cheu hita chu o, Boi, letter khat ana pe o, ati a, eihung thodoh hi chu o, atin, ken jong letter chu kahin kichoi in, kalupna room sunga kahongdoh in kasim le, hiti hin ana kisun e, To dearest, he o, jingkah khovah masangin hungin kitia, nahung lou phat in kalungsetna mitlhi pumin kana che tai, he o, kahin ngai val e. Itih le ka u mel kamu kit ding hitam, navang ngaija kakana mitlhi hi athon ding bep hin hisah hih beh o na, he o. Chelou thei kahilou jeh a bou che kahitai. Lhasetnan ana sang hih in, suhkhel kanei le, nami lungsetnan nei ngaidam tan. Keima, nalungsunga cheng jing nanao Hetling. Kasim laijin kamit a kon kalungsetna mitlhi chungthong go bang ahung longin thoh jou talouvin jalkhun chunga kakap den tan ahi. Vai an neh jouvin kei jong in lam jonin kache tan ahi. Kachena kho kalhun ni 10 jouvin kalungset Hetling koma dingin kache tan ahi. Kache ahin, chappi karonga konin mi kakidoh in, kengin kachen, Hetling in asei bangin kho khat ahin kageh pa in, kagehna in neipan eidongin, Chapa, koi kho hoilang jon ding nahi ham, eitin, chun ken jong kadonbut in, Hepa, Saichang haosapu chapa kahin, Vajang che ding kahi katin, ahile eidonbut kit in, Vajang a koi koma ipi kin nanei ham, eitin, ken jong kadonbut in, Hepa, mi kihetpi dang jong kanei dehpoi, Hetling koma che ding kahi katin, ahile in neipa chun kajah a seiyin, Chapa, Hetling toh chun nakingai lhon ham, lhaso hih beh o, kalhang uva dinga achihna le amelhoina kithang-at pen chu ama bou ahitai, eitin. Hitichun kakihoulim lhonin ahi. Jingkho vah in, jingkah an neh jouvin kakipatdoh kit in, Vajang lang kajon tan ahile, Vajang khotoh a chun vacha neo khat alongin, lei bridge khat jong ana kidoh e. Hiche vacha panga chun kakichol don, kasakhao bag sunga kavon ho le sabon soap chule dil towel kakilahdoh in, kana kisil le kanunga hin pasal gollhang khat ahungin, amapa chun eihin houvin, Golpa, hoilang koi kho pha ding nahi ham, eitin, ken jong kadonbut in, Golpa, Vajang a Hetling koma ding kahi katile, aman jong eidonbut in, O, chuti ahile kilhonna hite, atin, kakisil chu eingahdoh in, kakilhon lhon le sikham veranda a chun Hetling chun pon ana khongin, kakilhonpi gollhangpa chun akouvin, Hetling, napon khon ngatang, naloi hung ahi, atin. Kei chu kalung aboi thimin, ajeh chu adongmapa ahidem tin kahinkho anom himhim tapoi. Amapa chu a-ulen penpa ana hijo dan ahi. Chuin Hetling in jong eihin houpi paiyin kajah a, He o, kigong o, kisil a che hite, atin, hiche vacha neo lang chu kajon lhonin ama akisilin, Nang la nakisil lou ding ham, eitin, kei kahunga chu kahung kisil pa hita chu katin ahile, Hetling in kakoma, He o, thu khat sei jinge na, ahivangin lungphamo hih o na, nang dinga nungah hoitah khat kakhouva hin aume. Nanga dinga kana sei ahitai, ama jong nom dinga um ahitai, atin. Chuin ken jong kadonbut in, Nao, nang nakidei jeh le nang nakingai jeh a kihung khoh khoh a, ipi nangaito a hiche thu chu nasei ahidem, kati le, Hetling in eidonbut in, He o, gelkhel hih un, ama jong anomsa ahitabouve, amel jong ahoi a hoi ahi, atin. Hinkho nomlou tah in kaum tan, nilhah an kaneh u le keini ding chu kong khat a ahin thu in eineh khompi kit in, ahile jachatnan kadim jinge. Nilhah kho ahung jin phat in Hetling jong mi melhoi le mi chonnem tah ahi jeh in, a in uva gollhang kholai leng atam lheh jinge. Gollhang hung leng ho toh chun tapkong a katou khom un, Hetling chun gelna a kijil, dumjil ahin jil in, ahin hom in, midang chu akhut tah in ape jin, kei chu eihin phah teng ahin sep tho jin. Chule gollhang ho khat in Hetling koma chun, ama chu koi ham tin, kei chu adong in ahile, Hetling in, Kahepoi, hoilang jon ding ham jong kahephapoi, ati tan. Kalunggel anop lou phat in kei jong Hetling koma, Nao, lupna neisempeh to, kei kicholdo tange, kati le, khangphei a chun kalupna ding asem in kakichol tan. Itih kah a kana imut ham jong kaheman tapoi. Ka imut kah in kalupna pillow a chun gelna dumjil thum ana koi in, jingkah kahung khah le kamun, lungboinan kanei lo bep in, chule jingkah kajing tho masang in kasakhao bag ho chu ana seldoh kit in, vai an kaneh jouva che ding kakigot le kathil kaholmo tan. A upan, Hetling, holpeh tang o, ati le ken kahephapoi, ati kit tai. Kathil ho kamu lou phat in nop le da umlouvin, lunghimo tah in kaum tan. Hetling in sikham a pon akhong in, kei insunga lhathi deh a katou le Hetling in eihung houpin, He o, kakoma hung tou vo, atin, kagatou le, Ibola chubanga lunghimo nahim, eitin. Ken jong kadonbut in, Boi, ken nang kadei a kangai jeh a bou gam hichan a hung kahi je, nalunggel hi kapo jou poi, katin ahile aman jong eidonbut in, He o, ipi le tuni nom in um in lang, nilhah le gache nate, nungah nu koma chun ati kit in, chuin ken jong kadonbut in, Nao, ken nang tailou koima dang kadeipoi, lungset tah in hiche thu chu seikit tahih o, katin. Nilhah lam kisil phat ahi kit phat in, vacha neo langa kisil in kache lhon in, kei vang kalunggel anop lou jeh in, kisil ding jong kanom tapoi. Nilhah an neh jouvin kho jong ahung jing pai tan. Gollhang kholai leng ho jong ahung ngai bangin ahung kit un, Hetling chun gelna dumjil ajil in ahom kit in, midang ho chu akhut a ape tho jin, kei chu eihin se tho kit ji e. Chuphat in ken jong, Nao, lupna hin semdoh o, kei kichol tange, katin, kakichol kit tan. Jan ka imut kah in kalupna kah, kalukhap kah ahin, kabil tongkha dih chen in gelna a kijil, dumjil thum le letter khat ana koi in, jingkah kahung khah le kamun, letter chu hongdoh ngam lou khop in kaum leuve. Jingkah mathim in kakithoudoh in khopam langa ehthan kachen, ehthah toh letter sim katho le hiti hin ana kisun e. To dearest He o, kalungsetna hethem theilou lai nahi ham? Ken kalungset lou le ibola hungin kati ding ham? Ven, nang ding nungah hoitah khat jol hite kati chu koi kasei a nagel a, lunghimopi nahi ham? Kei le kei kisei kahi chu me, He o. Nathil ho jong chu kei sel ahi bouve, ajeh chu nache ding ka it jeh a kasel ahi. Nopmo vang sa hih un a, kangaival jeh a kabol ahi bouve. Ven, kalungset jeh a nahung lhun a pat, an kong khat a kasokhompi nahetdoh theilou lai ham? He o, kachunga lunghanna nanei ding kahethem e, nei ngaidam in. Hiche letter neocha hi nasim chai tengle hungin lang kakoma hung touvo he o, kangai val e. Suhkhel le bolkhel jouse ngaidam kahin thum e, keima nalungset nanao Helhing. Letter kasim chai nungin kalunga kipana le thanopna kadim jengin, simchai thei talouvin avelin, avel somin kasim jenge. Kei jong kapam china a konin kahung kilen, Helhing koma katouvin aman bu ahonin, nini sung maiso kikhel leuva hinkho kimang chu lungsung kipanan ahung um phat a, imai jong hung andoh chu hitante. Helhing in eihin houpin, He o, tu jingkah chu nahoi chom tave, ahin tin. Chuin ken jong kadonbut in, Nao, nang jong nahoi chom e, kati le, ha nujin ahung nuijin, anui pumin eihin donbut in, He o, tuni jong nichong kit una kahin ngai val e, eihin tin, ken jong kadonbut in, Henge boi, umin nati chanchan, um jeng nange, katin, lung kipah tah in kanichong kit tai. Nilhah lang nilhum kon ahi phat in, vacha neo langa kisilin kache lhonin, nui hiu hiuvin hinkho kamang lhonin, in lam kahung kile lhon jouvin aman bu ahonin, ahon min phat in, kaneuvin, kaneh jouvun, khopam lang houin church nung langa chun kache lhonin, lungguh thim thu kalal khom lhon tai. Helhing in kajah aseiyin, He o, ahithei le, nang jing le kile inlang, in langa insung mite ho toh hung kihouto inlang, sot louvin hung kile pai kit inlang, chuteng ilungtup jong molso tahite, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, Henge boi, ken jong kagel ahitai, katin. Chuin, Nao, khatvei kiss in bol inge na, katin, ahile aman jong nui hiu chan eihin donbut in, He o, kahinkho le katahsa pumpi hi nanga dinga kaphal theng ahitai, nalo lo neilo thei ahitai, atin. Chun le choi bang, pheiphung nao bang kapomna chunga, Helhing beng, vaisoh lhumin banga san ampi chu alangton kahin chop in, in lam kahin jon kit lhon tai. Jan asot thim phat in, tapkonga phat chomkhat katou lhonin kakicholdo lhon tai. Ajing kho hung vah in, kabolna vangkho, Saichang khopi kahin jon tan. Lhakhat jouvin kalungset Helhing toh kakilungsetna lhon lungtup molso dingin kakondoh paijin, Lamka a kagepana ngaiya chun kageh kit in ahile, in neipa chun hiti hin ahin sei tai. Boi, idia kasei ngailouva um nahim? Ven, nanaonu chu hapta masapa chun akhokeng ho gollhang khat in aloi ho toh kithon, nanao Helhing chu amanun alhoh mang tauve, eitin. Hiche pettah a chu an kaneh u ahin, ka an neh laijin, kamit a konin kamitlhi chu kakong sunga ahung long lhan, in neipan jong kathoh lelna chu amun, alhi suh leu jenge. Chuphat in ajingin kei jong Helhing te kho a chun chepai talouvin, in lam jonin kahung kinungle kit tan ahi. Thusim jong chu hiti chun ahung kichai tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin seijou lou kipah thu kahin phong e. Chule hiche thusim hi ngeina sah a nangai nom le like, comment ho jong neihin bolpeh diuvin kahung tauve.